Haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songrokno Somung channel tini khe twi phaijago kha phulkobi ni pokora khaina hwnwi. Phaidi hwnkhe ani video no paiyasak jora twi khe norok nai tongdi, khe norok buji manano. Nahardi ang oro phulkobi tomro moro thaisa nakha, obono tabuk bokong khibiwi bubar swkak bai khe rwnai. Nahardi bokong swkagwi rwkha, tabuk bubar no swkaknai, bubar no bo haikhe, oro je tongmani obo haikhe no kiting kiting khaino swkak bainai jotono. Mo haikhe nahardi naithok naithok khe, mo haikhe no khlai bainai. Norokno kaisa koimung, norok jodi no ani channel o kwtal wng tongkha khe norok ani channel o subscribe khai rwdi, tei ani video no like rwdi, tei share khaidi nokni friends tei family rokno, norokni hamjakma ang belaino nango. Aswkno hambai. Nahardi bubar swkak baima yagulo kisa kotor hwnkhe kwchar tei baknwi khai rwi rwano, teibo kotor hwnkha hwnkhe rechek bwrwi khai rwano. Mane kaibrwi khe ri rwnai belai kotor hwnkha hwnkhe. Obo haikhe nahardi, obo haikhe rabaikha. Tabuk masingni jora hwnkhe belaino bazaro mwkhitwng bango. Phulkobi rok belaino kwbang kwbang. Nahardi aswk wngkha. Tabuk suwi twk kisa o boksai rwkha, twi kutuk dorop khe bono rukhrubwi nanai. Twi kutugwi haikhe no tikhlainai, aswk bono muphunya. Nahardi twi kisisa kutuk dorop wngkha, colour change wngkha, tabuk tikhlai sinai. Obono aswk muphunya. Tikhlai bai khe nahardi, obono tabuk thanda rwgranai. Bisi kumun hwnkha hwnkhe gelai thanai se kuding rok khaithok glak, aboni bagwi twi kutuk drop hwnkhe no tikhlai di. Thanda kha o jora o tabuk kisa saka o cornflower rwi rwnai. Cornflower 2 chamuch rwi rwnai bono saka o haino kisa. 2 chamuch rwmani pore ang yak bai no kisa buli ri rwnai. Yak bai kisa buli ri rwkha kwran khlaiwi. Nahardi cornflower bai khe kuding khai rwgra kha. Tabuk omo side o tonwi tonai ta kaisa manwi o mairum powder rwnai, mairum powder 3-4 chamuch swk ri rwano. Mairum powder 4 chamuch rwkha, kuding ni bagwi ekdom mairum hwnkhe cherem cherem wngo, mairum gurani hwnkhe. Tarpore beson bo haino hai 3-4 chamuch ri rwano, beson bo ri rwkha. Omoni yagulo tak som ri rwnai, som norokni ojon twi norok rwdi, bwswk kwprap chanai. Om pore moso guri powder bo rwkha, jira powder, doina powder, tarpore khe Kashmiri moso guri no bo kisa ri rwano. Amoni pore risum, hasing, moso kwthang huljak no bo ang ri rwnai 2 chamuch. Norok moso kwthang hului rwya hwnkha hwnkhe gura gura khai bo rawi ri mano. Ang khe hului rwkha o jaga o. Tei norok juda mosla tongkhe bo norok ri mano. Ang khe rwliya, mwswk no rwnai. Tabuk twi kisa kisa khe bulnai bono. Mix khainai jotono no twi kisa kisa khe, twi ek loge kwbang khai ta rwdi, tam bagwi hwnkha hwnkhe lomwi thanai se, aboni bagwi hwnkhe kisa gono khlaino khaina nango. Bati o twi kisa nawi o moso huljak, risum huljak rokno oro taisa haino hai twi kisa rwi lukhlai rwkha. Mwswkno wngnai, omo hai gono no wngsinai tei rwliya twi, omo hai gono wngna nango. Nahardi bulbaikha jotono, tabuk phulkobi saka o khai lukhlai ri risinai, omo hai khe. Norok khlai chaya kho hwnkhe chai naidi, mo hai khe belaino thogo. Cherem cherem muirok songwi chana seleka hwnkha hwnkhe omo hai rok khe khlai chadi, phulkobi ni bebak no khlai chai mano phulkobi no. Ang khe belaino podre pod khai chao. Tabuk yak bai no twrwk twrwk khai mix khai rwnai obono. Jotono bulbainai yak bai. Nahardi mo hai khe kuding wngwi thangkha. Tei kunu nangya, ekdom kwlai khlai bai khe tabuk thok bo tungkha ba kaisa kaisa khe bokong romwi serchinai tabuk. Nahardi bokong romwi serchinai. Norok teibo mairum teibo kwbang rwna khai rwi mano, ang khe aswk rwliya, mo hai khe no kuding khai rwbaikha. Tabuk mo hai khe no rwma logi logi ta koldi, kisisa colour chaksai hai khe hwnkhe se koldi, phirokdi, abo hai. Mo hai khe no phirogwi muphunnai kwchak kwchak khai. Nahardi norokno phunukgano ekdom kwchak kwchak wngkha, cherem cherem. Obono kaham khe thok sokorwi tikhlai bai sinai. Nahardi ekdom obo hai khe chakhai belaino thogo cherem cherem. Nogo khlai chakha hinkhe. Mono bo haino hai thok sokorwi tikhlainai. Tabuk haino hai tei koksa yok phinai. Omo hai khe no ang jotono rwui serbai sinai je tongmani. Kaisa kaisa khe rwui jotono, belaino kothok obo hai khe phulkobi rok serwi chakha hwnkhe, hwnkhe bazaro pai chana hwnkhe belaino dam, oboni bagwi nogo khlai chakha hwnkhe belaino kothok ma chao. Nahadi ekdom kwchak kwchak cherem cherem se wngkha. Tabuk jotono tikhlai se mankha, ekdom kumun motomwi se tongkha jip jip wngwi. Tabuk tikhlai bai sinai je tongmani jotono. Obo hai kheno ang jotono kwbangma serbai khe phulkobi thaisani ba jotono nahadi, obo hai khe kwchak kwchak khe serka nahadi norok nugwi tongkha na ekdom kothok. Tabuk ang norokno kaisa khwna rwmano cherem cherem bwswk wngkha. Cherem cherem norokno khwna rwmano. Kha khaio norok khwnai mankha na hwnwi. Hai korong korong khwnadi. Bwswk korong korong sijagwi tongo, kha khaio norok buji mankha na, taisa malai phinai haino hai next video.